when I did those interviews in 1989, 1990, I think perhaps we might have slightly different experiences because a lot of the people didn't want to talk about it. And I don't know if you went through that experience, but some wanted to talk about it but without being filmed or recorded. And some wanted to cry first or laugh, generally cry first, before they allow you to interview them. So there was one woman who I had to do the interview twice. The first one, to let her express the feelings so she could release them. And then I went back the next day when she was more composed and we did the interview. I'm wondering whether you had those experiences with people who found difficulty or needed to talk about it without being recorded. 2回って撮ったことないですね。だから要するに僕らのカメラの前に来るという人は要するに自分が語る自分の存在要するに経験というのはある意味では語るから来るんでしょうと。僕なんかがわざわざ何々の喋ってくださいということでターゲットを決めて撮影するということはないですので、そういう意味では全然違う手法だということだと思います。だからこそ僕なんかだから1000人近くにそういうになっただろうと。そして今後もだから撮れるだろうという安心感があるというか。なんか比嘉さんはもうどんどん撮り続けられていて、ホイチョンさんは30名くらいで辞めたということなんですけども、今年制作された映像作品っていうのも、実はその証言に基づくものだったわけなんですけども、それは確かにインタビューという形でホイチョンさんがさらに続けているわけではないんですけども、やはり何か消化しきれない何かがあって引きずっていて、新作を作られたのではないかと思ったんですけども、新作作るにあたってどうだったんでしょうか。ちょっとお聞きしたいです、その辺のところ。Yeah, the new work is actually a narrative film. It's not a documentary film. Although it originated from an excerpt of an interview I did 20 years ago, 19 years ago. At that point, I could not, as Tomo said, digest it or understand the complexity of what wartime experience was. Maybe I was very young. So when sometime last year, I decided that I will look back at this interview and see if I can do something out of it. Because I kept that interview and knew that I wanted to do something, but didn't know how to do it. So from that, I decided to make a short film. From it, it's 20 minutes long and it's told like a story rather than a documentary. And what interested me was that in war, there is no right or wrong, as a lot of your interviews have shown, the expressions of people, and there is both compassion and cruelty at the same time. I was interested in that the excerpt that I did 19 years ago because I don't know, maybe from my readings of history or understanding of oral history, memory is such a complex thing. We sometimes choose to remember, we sometimes obliterate or choose to forget. And with time, memory or reality can be fiction or become fictionalized. So that's why I made the film. And coming back to your documentary, did you at any point feel that? Maybe you didn't feel it with those interviews, but sometimes when I did those few interviews, I sometimes felt that
history needs to be, or memory needs to be fictionalized so that we can live with it, so that we can laugh about it. But also in one of your interviews, the woman said, my story sounds like fiction, sounds like a lie, and fiction is a lie. I'm just wondering whether you encountered those feelings within you, whether they are right or wrong. 一人二人の証言の、信憑性とかそういうのをよく聞かれるんですよ。やっぱり裏を取ったこととかそういう、それ一人二人の証言で、今ドキュメントを作るとか作品を作るんだったらそれ当然作家としてとかそういう表現として必要ですけど、一人が10名10名が100名100が1000になった時にその裏を取るということが何なのかということですよね。裏を取るということはだからそれだけ何にも要するに自信がないというかその人たち一人二人が信用できても1000名信用できないんだったらもう、世の中信用するなというぐらいの発想になりますのでそういう意味で実に言うとその証言者の言葉に、ある意味では嘘か本当かとかそういうことをもちろん1000名の中にはある意味でこれ違うんじゃないのという話もなくはないですよ。なくはなくても別にそれがずっとその嘘が実は言うとじゃあ1000の証言のことを覆すぐらいの嘘かとかそういうことってそういうことではないでしょうと。というのはそのおじおばたちだって島のおじおばたちだって別にそこで権力を持ってて政治を動かすとか世の中を動かしている人たちの嘘じゃないんだからたまたまの島のおじいの嘘っていうのはそんなに大したことではないわけですよと。だからそういう発想で片付ける作業をしないと、1000名の人を裏を取ってそれがどうこうとかそういう発想ではないだろうしましては反対に要するに、やってる語ってる人たち1000が2000なんてその人たちの動きの方がもっとある意味ではいろんなことが出てくるというか要するに、60年経ったからこそ実を言うと真実が明るみに出るということもいっぱいあるだろうと。だからそこら辺をだから僕として最初からそういう、企画して物語を作ってどうのこうのとかそういう発想でもないからとりあえず語る人たちに、語らすという作業が一番大事だろうと。その中で1000が1000、ある意味では出た場合それなりに、その真実というのは要するにあえて嘘つくという人たちが、半分以上出たということがあればそれはそれなりにいろいろ考えますけどそういうことでもない限り、一切僕はそういうの考えなくています。そういう意味でだからこそ今後も続けられるんじゃないかなと思います。Yeah, I'd like to respect. I didn't mean that they were telling lies. What I meant was that fiction is important, and that's why I did my short film, because fiction is as important as truth. And what I was just trying to ask was not so much whether you trusted them or not trusted them, or whether they were telling lies. But what I was interested was whether you had a sense that people needed to tell the stories, and in order to tell the stories, they had to laugh about it, they had to exaggerate it, they had to forget certain things. So I'm more interested in the element of fiction as being very important, not fiction as lies. So I just wanted to clarify that. 僕はフィクションの時英語の意味が分からなくてつながってないのかなと思うぐらい言葉の違いがあると思うんです。ただ今おっしゃったようにおじいおばあたちの表情からね、それがフィクションだといえばそうですよね。要するに戦争の時にああいう、笑って語るという発想ではなかったはずなのに今となっては笑って語れる。
ある意味で、今日はいっぱいご飯食べたからすごくキャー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 楽しみながら語れる。あの時は別に飯も食ってないから語れないよねって言えばそうですよね。要するに今本当に生きてるっていう幸せの中で極端には60年前の記憶を揺り戻して自分の新たな日本語ではないということはまたある意味ですごく重みがあるんです。あの当時の言葉で語るということが彼から言えばそれがフィクションと言っているということらしいです。